Ӗлӗкрен чӑваш хӗрӗ, хӗрарӑмӗ ал ӑсти пулнӑ. Пир тӗртнӗ, ҫыхнӑ, тӗрленӗ, тумтир ҫӗленӗ. Амӑшӗсем хӗрсене ултӑ ҫултах тӗрлеме вӗрентнӗ, качча кайиччен пӗр арча тултарнӑ. Элӗкри литературӑпа таврапӗлӳ музейӗнче ҫак йӑлана пӑрахасшӑн мар. Кунта ятарлӑ клуб ӗҫлет. Аслисем те, шкул ачисем те тӗрлеме вӗренеҫҫӗ унта. Ҫапла юрла-юрла купӑс сассипе киленсе ӗҫлеҫҫӗ Элӗк пикисем. Клуб эрнекун куна ӗҫлет пулин те кунта ҫӳрекенсем кашни кунах килме хатӗр. Ачасене аслисем мӗн пӗлнине вӗрентсе хӑварма тӗллев лартнӑ. 2012 ҫулта Светлана Железнова Шупашкара халӑх ҫуртне кайнӑ та ытти районти хӗрарӑмсемпе тӗл пулнӑ. Вӗсем тӗрленнине курса тӗлӗннӗ. Вӗсемпе калаҫса хавхаланнӑ та кунта килсе хӗрарӑмсене хӑй тавра пухнӑ. Пурте тӗрлеме тытӑннӑ. Светлана Железнова Элӗкри ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче ӗҫленӗрен Тавӑт шкулӗнчи ачасене пухса уроксем йӗркелет. Чӑваш тӗрри ҫӗввисем питӗ йывӑр, питӗ нумай вӗсем. Вӗсене пӗрле сыпӑнтарса тӗрле-тӗрле узорсем тума пӗлмелле чӑнах та, тӳрех пулмасть. Чӑваш йӑли-йӗркине пӗтерес мар тесе хамӑр музейра, музей ӗҫченӗсем, клуб уҫрӑмӑр. Клуб ятне те «Асамлӑ чӑваш тӗрӗ тӗнчи» ят патӑмӑр. Ку клуба пирӗн ытларах шкул ачисем ҫӳреҫҫӗ, иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем. Унсӑр пуҫне хамӑр Элӗк районӗнче пурӑнакан хӗрарӑмсем те килеҫҫӗ. Пурне те пӗрле илсессӗн 20 ҫын пухӑнать пирӗн клубра. Элӗк районӗнче Республика кунне ирттерме палӑртнӑран ӑстаҫӑсем кӗпесем хатӗрлеме тытӑннӑ. Кӑҫал ик уйӑх хушшинче платье тӗрлесе тӑхӑнтӑм Республика кунӗ валли. Чун апачӗ каннӑ вӑхӑтра Тӗрӗ-тӗрлетпӗр. Питӗ лайӑх. Кашниех хӑйне килӗшекен япала тӗрлесе илемлетет. Нина Озерова ку кружока Янкӑрас ялӗнчен ҫӳрет. Тӗрӗ ӳкерчӗкӗсене вӑл кӗнекесенчен илсе вӗренет. Мария Васильевна Симакова кӗнекинчен илсе ку тӗррине. Сӗтел ҫивиттине тӗрленӗ унта вӑл. А ку тӗрри те унӑн. Кунта вӑл ал шӑлли тӗрленӗ. Эп ҫавӑн пек пӗчӗк сӗтел ҫивитти тӑвас терӗм. А ку вӑл масмак ятлӑ пулнӑ ӗлӗкхи ҫынсен. Чӑваш хӗрарӑмӗсем праздниксенче, анчах качча кайнӑ хӗрсем те ҫапла масмаксемпе, тенкӗсемпе вӗҫ ҫӳренӗ. Ӗҫлеме те ҫавӑн пек ӗҫленӗ тесе каласа кӑтартаҫҫӗ асанне. Ку ман 18-мӗш ӗмӗрхи вӑл. Кукамайӑн та мар пуль, аслӑ кукамайӑн, наверное, вӑл. Акку яркӑч. Ӗлӗк хӗрарӑмсем ӑна пилӗке ҫыхса ҫӳренӗ. Халӗ ӑна та ӑсталама пултараҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Малтан ӗнтӗ пусма ҫине кашни пӗрчӗне шутласа тӗрленӗ. Халӗ пирӗн ӗҫӗсем ҫӑмӑллансах пыраҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра канва ҫине тӗрлетпӗр. Мулинесем усӑ куратпӑр. Унӑн вӗсен тӗсӗсем те каймаҫҫӗ мулинесен. Тӗсӗсем ӗнтӗ кунта хӗрлӗ ҫинче, вот кураттӑр эсир, симӗспе, сарӑпа, хурапа, шурӑ тӗсӗ те пур кунта варринче. Вӗҫӗсене ҫам пек ҫипсемпе тоже мулинесемпе хитрелетӗпӗр. Клубри ачасене вӗтӗ шӑрҫапа тӗрлеме те вӗрентеҫҫӗ. Мӑй ҫыххисем, ал ҫыххисем, тухьясем ӑсталаҫҫӗ. Республика кунӗ валли сувенирсем те тӗрлеҫҫӗ. Алена Алтухова, Олег Якимов, Республика.